kahapon is Wednesday. So, kung Wednesday, ay na yung trip store nga ni, naga-sale man sila. Some 50%, 75%. So, yesterday, damo-damo ginadi nga tao ang naga-shopping diri sa trip store nga ni. Yes, even ang mga trip store, naga-kuan man sila sa mga ila sale or whatever. May mga gimmick man sila. So, ang mga tao mabalaan gid nga tama gid ka pinot sang pangabuhi diri kay ang mga tao halos diri na naga shopping sa trip store. So amo ina and very seldom na diri ang mga mall, damo na nagsara nga mga mall diri like mga Nordstrom, mga dagko nga mga kwan nga mga mall. Because nga sa katungod sa kapigadohon subong sang ang economic condition subong. So, we decided kay are na rin ang mother ko nga naghagad sa sakon nga mag Si Mami din. kadto sa trip store and I drive them. Kag nag-upod man siyang ang akon misis si Ilongga Majungera para opdan ang akon nga mother. So, ari kami diri sa trip store kag madamo gid diri nga balaligyaon. Okay? Sa aton dira mga wala pa nakakwan kung ano ang trip store, ining mga trip store nga ni ang mga mayo-ayo nga pangabuhi diri nga mga Amerikano pagka kwan lang gani hindi na nila mauyonan ang isa ka gamit, gina-donate na nila. Okay? Tapos, ang mga Salvation Army, mga Goodwill, ginabaligya na nila dere. Barato, kag madamo gid kaayo sa mga maayo pa. Nga mga bisti, gamit, everything dere sa trip store. Amo na, nga kung makatsamba ka dere, makakadto ka, kag kabalo ka magpili, makatsamba kagid sa mga maayo nga balaklon diri. $30. Tudlo ko sa imo. Manami to sa imo, praktisan mo. May saying na di ang mga Amerikano nga somebody else garbage is someone else treasure. So, sa iban, basura na ginahaboy nila pero treasure pa na iya sa mga iban nga needy nga kinahanglan nila ina nga hindi sila ka-afford. So bali amo na dire ang saying sa mga Amerikano sa Amerika. In fact, I think that was few years back na pabalita dire nga may isa ka tawo nga nagkadto sa thrift store nga medyo naka-intindi sa party sa art, sa mga painting. So may nakita siya, ginbakal niya. Igo sang ulihi nga ginkwa niya, kay may suspicion siya nga this is something nga this is the missing nga painting ni Rembrandt. So ginkwa niya kag ginpa-authenticate. And they found out nga genuine. Kay amo gila ato ang nadula nga painting ni Rembrandt and it was auction, milyon ang bili, milyon. So never underestimate ang mga ginabaligya diri sa thrift store. Kay kabalo ka, you'll never know basi makajackpot ka man diri sang painting ni Picasso or whatever, amo na ni Michelangelo nga it's worth multi-million. So, damo ginana dire nga mga maayo nga mga bagay nga ginahaboy lang nga priceless gali. Kadamo ginana dire nga napabalita. Hindi na may pwede. Pagitaan talang kasangkon. Pagitaan talang katungtungan sa computer mo. Ang isa to, daman namin to me, nga computer ato, 130 ang biliya. Pareho tatlo na sila to.
Ang isa to 130. Pero manami to ya. Kay ang iyang hard drive isa ka 1 terabyte dako. Okay ka na? Amo na lang na? Ha? Oo, gani. Hindi ka $30. Ay, Mac. El Capitan pa. Wala ka na siya may makita. Baklon ko na siguro kay Noah may pay. Basketball. Mabayad na ta? O, mangita ka pa? Hindi ka na magagi kay gutok da. Dari ang tamagi. Ano? Oo, I know what you're looking. But hindi ina computer table. Bayan kay pangitaan ta kasang computer table. Basi may ko to sa balay. Ato na sinansi nagbayad na yan. Ari ding linipila ko kung gusto mo na magbayad. O, pila na da. Kaya malibot-libot ko kaya nagakwa pa ko sungkwan. Madamo gidiri ang naga-shopping nga mga Pilipino, especially mga senior citizen, and I understand some of them ang mabakita nila din nga mga maayo pang quality ginapadala dira nila through Balikbayan, which is nga I think it's worthwhile. Why? Because kay kun ang computer excited siya. Gusto niya magtuon computer. Kung magpadala dira through Balikbayan sa mga nagapila na siya. Kay ti balaan mo dire ang mga tao ang iban hindi man mayo ang pang-obra, mga minimum sa malang ang sweldo, they live by paycheck to paycheck. So what they do, dire sila naga-shopping, pangita sa mga maayo nga mga balaklon, dire red gali kag ang green ang 50%. Ang yellow is 75% off. Today's sale. Ang white is also 75% off. So red, green 50%. White and yellow 75% off. So si Mami naka-jackpot sang iMac computer. The green tag, it was supposed to be $60, pero because of green tag, it's only 50% off. Kag ipadala dira nila sa ilang mga loved ones. So I understand nga very popular dira sa Pilipinas ang okay. Okay, amo ina dire. So that will be 30. Dire ginakwa sa thrift store. Kay ang mga tao diri balaan mo madali mangutang dire because ang may mga credit card amo lang nagaling mabudlay magpamayad. Wala kami sang obrahon with my wife Ilongga Madyongera. Nagpa-trip store kami kag mag-shopping. So nakachamba sang iMac computer which is $30 only. Although it's old, bisan madaan na, pero workable gyapon. Pwede nga starting computer ni Mami. Kaya hindi siya kabalo mag-computer, siya to learn anay sa mga manubo. Later on, kung mayo na sa computer, you can buy ang mga malahalo na top of the line. So while you are still learning, this is ideal for her. Okay?
Kaya mo ina ang yung bala mo. So mabayad na siya si Ilongga Madyongera. Ato na, nagabayad na. Okay? May ma'am, nagabayad na siya isang mga pinamakalya. Ang harata mo siya sa pinamakal. Tapos na? Done? Okay. Tangdangi mo. Nagabayad na lang sa to. Ito load may kay video on ka. So, are you happy with your iMac? Huh? Are you happy with your iMac? Jackpot? Ara ma. To. Very happy? Ka-jackpot ka? Akon sina. The what? This one? This is new. This is not from the thrift store. Yeah, I bought this new. Are you guys leaving? I'm living here. Okay. You wait here. Amo ini ang green bakal sang mother ko kay nasa thrift store. Okay. Amo na only $5.99. But looks like do okay man ang itsura niya. Ari ang price tag niya, which is $5.99. Oh, hindi makita. Ara-ara. $5.99, which is blue. That means regular price. Because this week is blue. Okay, amo ina. Look at that. Doon namin mansura yan, no? For $6. It's not bad. Amo na dang ginambal. Kag ang the big catch nga ba nakalya kaina amo ini ang iMac computer. Okay, I will show you why it's a big sale now. As I show you earlier, ang biliya is $59.99, but because it's green, this week is green, is 50% discount. So, bali $30 lang ini. Now, let's see ang iyang kwan. 2 GB ang RAM niya, which is upgradable to 4 GB. Tapos, 320 ang hard drive niya. Ang operating system niya is El Capitan. Hindi mo na ini ma-upgrade kay tungod it's old already. Amo na yung max niya nga upgrade. So Intel Core Duo to Duo, which is good. So ginkuha nila working everything ano nila. And let's see the specs. Amo yung specs ang computer nga ni for $30. You can get this is the best deal in town. Okay, let me see why. Okay, amo na. So El Capitan, let's see ang specs niya. So
So for $30, panalo ka na sini. Okay. Actually, ining computer is amo na, oh. Okay. It's El Capitan. So, tapos, ang storage niya is 322 gigabyte SATA serial, although nga hindi SSD, but you can always upgrade it to SSD. So, it's not bad. So, for $30, the story of this computer, ini mga computer ni sa school ini. Then, after that, panghaboy nila, kay mabakal i-upgrade sila, bakal bago para sa mga estudyante. Di ini panghaboy nila o ginadonate nila sa thrift store. Now, ang Apple MacBook, Macintosh, ang ilang kwan, pag 5 years old ng computer, it's obsolete na. So, this is made 2007. Pero kung gamiton mo lang ini sa YouTube, Facebook, sa online, perfect ini. So, this is the story. So, naka-jackpot kami. May ato pa to nga duwa. Pero atong isa to is blue, which means nga regular price $60. Ang isa pagit nga daw maayo, 1 terabyte ang hard drive niya is $130, which I think nobody will buy that. But anyway, I'll try sa next week kung ara pa kag half price na lang baklon ko. Okay, although nga damo na ko computer, but I will still buy it. Okay? So, next week naman, ma-shopping naman kami ulit sa thrift store. See you.